Cct amenni amec i yeǧǧa ɛad amenni amec twaram. Iwdan msaken atni tsemma wa ǧi suqen-d. Sin tdaw, ya way, ya way, ya way, ya way, ya way. Ya Laṭif, ya Laṭif. Tḥajit-inu tesruba urawen, tudart-inu marra d lemḥayen. Ssalamu ɛlikum, aytma d suytma, ṣbaḥ lxir ɛlikum. Ntmenna tirim mliḥ in ca Allah, mani ma teǧǧam. Min wumi ɣa iniɣ, ij n lǧew, ṣaraḥa ɣa ṣṣbeḥ muɛtabar bezzaf. Iṣbeḥ icna, amec twaram, tameddit ij n xa unẓay wad, awari lmatc-nni n Lmeɣrib. Mec tessnem qa wa ikemmer ca lmasira-nnes, ṣafi tkemmer di kas lɛalam. Tbarek Allah, ij n lǧew yufud iṣbeḥ. Ruxa min wumi ɣa iniɣ, tisaɛt ruxa tili ca n 11 di Msaman di Arif. Lǧew ikta unẓa mliḥ, Allahumma lak lḥemd. Iɣza iwya-d aman, mec twaram ruxa ij n lǧew mazij s unẓa d tfuct, aqecqa usuq uzaḥiban, tbarek Allah. Zeɛma ict, tbarek Allah. Ij n lmenḍer ṭabiɛi. Unhar-a mec tessnem aytma d suytma d ssuq, d rexmis ɣa xda. Ad naweḍ ad nẓar ssuq, ma dis ca n iwdan, ma iɛemmer cway, ma dis ca n ttijara, ma dis ca n iserman. Tbarek Allah, zin lmenḍer g tfuct, hik usuq uzaḥif. Amec twaram. Jamal ṭṭabiɛa, Allahumma lak lḥemd. Yeḥma-ɣ-d Ṛebbi, ṣaraḥa, ǧa neḥtaǧ anẓa. Jji-kenniw akidi a suytma d aytma. Ad nekk ij n ddura ɣer ssuq, ad tẓam ssuq n Temsaman mec igga lḥala-nnes g unẓa-ya. Ṣaraḥa, ssuq ij n lmenḍer ṭabiɛi. Unẓa iccat ruxa, mec tessnem xa. Yeɛni, tbarek Allah, itadef kida hada ṭumubil. Jji-kenniw akidi, ad naḥ ad nẓar cway n ajwa di ssuq n Temsaman. Ssalamu ɛlikum, aytma, suytma, qa-x kidwem zi ssuq n Temsaman. Marḥba zzay-wem zi ssuq n Temsaman. أكبر شارميلا على وجه الأرض. Ssneɣ illa mi ɣef ssuq nhar-a. لا حول ولا قوة إلا بالله. سامحكم. أكبر شارميلا. Mani tṣennaɛ Nutella-nni, ccukula-nni i yeɣran, aqec ma yettegg, wa d lmeṣneɛ-nnes. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Ya Laṭif. Nhar-a aytma suytma ikka unẓar di Temsaman g tmeddit. Iṣadef-d ssuq. Ssuq xilla tnafamya. Ṣaraḥa min wumi ɣa iniɣ. Cway n unẓa, mec twaram lajwa. Lḥal n unẓa. Unẓa iccat ɛad. Iwdan qa msexxan da tsuqen. Amec twaram. Nɣa aqṣaf. Isira, mi zi da tsuqeḍ ɣer ssuq, ixṣa ad tṣebbenḍ wa. Mec twaram unẓa aqec ticcat. Allahumma lak lḥemd. Lxir n Sidi Ṛebbi, walakin ssuq yeɛwi. Meskin xi yeɛwi xluq. Ha menni deg inat, taffuct yeɛwi, mani ɛad d unẓar. La sidi uma. Ad nekk nexẓar ma dis ca n iserman, dis wadday, ma dis ca n lxuḍar di lǧewwa, iwdan tsexxan takkuren dɣiya. Ɛiwaḍ ssuq ixṣṣa ad ɛedren, ad ɛedren. Qa wallah ila ḥcuma manaya. Hada manaya. Ana mi suq ar xra. Ẓriɣ mani mar ssuq di lɛalam ɛedren-ten. Ict n wa. Reswaq nẓri-ten di tnedda, ma tafed ɛerreglin cway, cway n tḥuna, cway n yina. Waqa ma yetḥamin taḥit dakkar ɣer deffir. Ad neɛreq ad nẓa, aytma suytma, bac twaram lǧu n unẓa. Ya Ṛebbi, aman n unẓa, ya Ṛebbi. Ṣaraḥa, ikka ca n rxir n unẓa tameddit-a, aytma. Ǧi tkemmer i ccat. Yufu-d ṣṣbeḥ ad iccat, aqcic la piscine. Sir. Hada ma xeṣṣent ṣṣennarin wa ad iṭṭef iserman. Ṣafi, ɣa iqqan yad dda, mer yusi-d ad yima. Ṣaḥ. Lxuḍar, tbarek Llah. 8 duru ccifru. Awdan, ttijara msaken atan. Ini mi ɣa tǧa waɛruḍ itufin, ad iqseḥ cwiya lḥal aɣrum. Nẓa, aytma, nẓa. اللهم لك الحمد. Nẓa yes, mecḥal zeg umi ntraja-ten, aytma suytma. Aṭas n wussan. Aṭas n wussan, ccin tettaya nẓa, ad yerḥem Ṛebbi, lḥemdulillah, ruxa tamurt. Ẓriɣ simana-ya wa kulci d aziza. Tamurt ur d-dayes buḥber. Ssuq ixwa, aytma, wa d abuc n ssuq zeɛma iɛemma, walakin labudda iwdan ad ḥḍan. Čarmil, nɛam a sidi. Čarmil s ccukula. Isem lmujud, iban. Asna, sir, aqcmi si tbedda ɛawdtani. Da ij lmeɛmel nneɣni weḥd-s da. Ih, nɛam. Sir, meskin. Ticcas. Ubrid ɣaqen marra ibeḍ. Iserman mujud. Naweḍ ar 10, xas nesseqsa di ruxa. Nẓa iserman iɣasen. 8 duru ɣi ssuq, 8 duru ɣi ssuq. 8 duru ssuq, 8 duru ɣi ssuq. Čarmila. Allah, a xuya Ɛizdin. Leḥcan-ik. Sserɛet ɣak, sserɛet, ha? Maca ɣak di nḥac nna i čarmila, ma zid ɣa ɛdu. Iwa, iwa. Uci xi waman utnayd ad tqac yaṣef. Ha? Iwa, iwa. Utnayd waman ad tqac yaṣef. Mecḥal acrayen, mecḥal acrayen sidi? Rxir mujud, aytma suytma. Amec twaram aqqa ccreɛ. Ccreɛ yetban iṣbeḥ. Waxxa d ameẓyan aqa-t. Tbarek Llah, iserman ṭṭajin. Ccreɛ midyan waqa mutawassiṭ. Basugu. Ha? Ayen wallah ra trud. Wallah ra ggin iran mliḥ. Xuya Ɛizdin, num xir, irwid ma txel muntaxab. Walakin xuya Ɛizdin, bǧa aṭas ya xi. Ccukula-nni marka-nni yeɣran turit, Nutella, Nutella, qect. Nniɣ-ac, mecḥal n iselman, mecḥal n iselman? Waxxa, ṣafi, aqc ncacɛin xda. Mec twaram ssuq, aytma, iwdan tsexxan. Aytma, nkemmel, Ɛizdin icɣel cway, uca ɣa Zendurt. Ɣa Zendurt labud, ad nexzar ɣi qec Bu Jamal ɣas daɣi. A Jamal, cawɣi nɛarani. Ay deg cway. Aqc lwaqiɛ, aytma. Lwaqiɛ, lwaqiɛ d wa. Nqeddur ɣer 10 di zuzan iselman, anṣa min xeddman. Xuya Ɛizdin. Xuya Majid. Sir, ma tnḍuḍ ad tsarḍ. Allah iɛawen. Mliḥ ci teǧǧid-ni. Iwa ma yeǧǧi ca n rxir nhar-ani. الحمد لله، الخير موجود. Mliḥ ca-nni. Ṣṣeḥḥa mliḥ. موجود، الخير. Iwa ci iselman di ṣṣbeḥ, itban iman iṣbeḥ nhar. اللهم بارك. La, mliḥ, mliḥ. السلعة ثمن شنو؟ Di Miki, iselman di Miki. Ɛizzdin, uca-x nnas Ɛizzdin. Maci, uca-x cwiya n ttaman, maci. Kayen ad d-nini, min ixeṣṣ lxaḍer. Cḥal gaynin a gma? Flamie kayen tin tegga 50 duru. I basuɣu? Basuɣu tegga 60 duru. Mliḥ. Wa. Di ccraɛya? Ccraɛya wa yegga 50 duru. Iwa? Wa yegga 50 duru. Ɣamba? Ɣamba tegga 8000. Tbarek Allah. Akctani ɛawdtani tegga 60. Cḥal i tqi isem? Falamika. Falamika. Falamika tegga 60 duru. Ina yegga 7000 a lustad, ana d-nini min gnin. La, mliḥ. Lmuhim, sselɛa di Mika. La, la, mliḥ, mliḥ. Allah yerḥem. Muntaxab ɣa yexṣer. Iwa. Wa, ma ca Allah, ssuq naḍi. La, ɣaleb, min uca Ṛebbi kad manayni. Ncejjeɛ, ncejjeɛ, xa min nuḥer. Ssuq, maca ssuq yeɛwi. Iwa, min ɛadini. Kwari kulci 6,5. Min ɛadini xad wa twiri. Amci twaram ay aytma ssuq, iselman qa dina. Lḥal itban ma bic, inna cwenni ma bic. Xwa da, iselman aqan di ɣ uḍewwar tura. Walakin ur xas sijjeɣ, Yusef. Yusef ḍaruri xas sijj. A Yusef, qa nec ḍaruri xak tessijj. La, Nadir. Mliḥ ci teǧǧid-ni. Ṣṣeḥḥa mliḥ. Iwa, min tɛawed? Ci iselman di ṣṣbeḥ-nni. Amci twaram xu Yusef iteǧǧa-m txawm. Hada qa ɣas mliḥ. Aqc iselman. Aqc qa ɣas da, nɛam a sidi, čukku. Kulci d mliḥ. Deg Ṛebbi lbaraka, in ca Allah. Ay teǧǧa-m txawm Yusef ay aytma, innahum dɛat ttisaɛ in ca Allah. Ad ig Ṛebbi lbaraka g iselman-nsen. Ruḥ ad neffeɣ ssa, kx Ɛizzdin ma min as ag tura, xra netta, ad nẓar cway. Ssni uca ad neffeɣ, ad nẓar mec igga, ad nẓar icca di barra, ṣaraḥa. Nhar-a ijj n rxir d ameqqran. Wanni ɣas akka krafet. Amci twaram ay aytma nẓar icca di barra. Iɛemmer ḥar nican ssa, neffeɣ ssa. Čarmilya. Ɛizzdin inna umi sɣa 62000 aqc yawi-tent. Ih, ḥa nṣewwer, xu. محسن. محسن. تبارك الله، iselman mawjud. Ad neffeɣ ay aytma, ṣafi. Tqac iɛuffen. Tisira ṣafi ḍeyyɛent. Aywa, aywa, aywa. Sir, meskin. يا لطيف يا صاحبي. Qqimet kidi, aytma. Rki amendi. Qqimet kidi, aytma, nfetḥ lxuḍar. Nẓar mamec iǧǧa lḥal diya. Iban illa yiri qṭaɛ aẓidi. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Nec aytma xeṣṣum ad tessnem illa qber ma bdiɣ teg vidéo-t, ǧa wa tsewwiqeɣ ca, walakin ǧa ssneɣ illa ssuq am wigga, li'annahu ǧa tsewwiqeɣ dda aṭas zgumi. Ɛdun aṭas n wussan. Ami mu'axxaran teggeɣ ssa vidéo-t, teɛjib-asen iwdan ẓaren l'ajwa ssa. Ur teggeɣ ssa. Ufix mani ɛad amenni ɛad. Nekkin umi nix 10 snin zeg wamir, ḥar ɛad aqect amenni. Amec ig iǧǧa ɛad amenni, amec twaram. Iwdan msaken atni tsemma wa ǧi suqen-d. Sin tdaw, ya way, ya way, ya way, ya way, ya way. Ya Laṭif, ya Laṭif. Ktiratun. Wada burxuḍ ɛad, wada ca. Amec twaram. Nqerreb sira meskin. Ya Laṭif, ya Laṭif. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Wallah ma tsuqeḍ, di buṭi ma ddin tsuqeḍ. Acu qed xerwa ad ḥruǧeɣ. Ad ṣarxeɣ xenni, ncenni tilifun-nni yesser ma idwi. Ya Laṭif, ya Laṭif. لا حول ولا قوة إلا بالله. Lmuhim, aytma, wa ǧi min ɛini ḥedd. Min ma tennid, aǧbu-ya menni. Amec twaram, amec twaram lwaqiɛ qa d wa. Iw. Rǧeɛ maca wada wa tḥraǧet. Aqec beɛda isuq s libuṭ. Ifhem. Aci qa nsuq spadina ɛadi. Ic tira xnegguɛinat. 9 dram lbanan. 18 duru. Neffeɣ ɛla piscine nican. Aqect. 5 dram, 5 dram, 5 dram, 10 duru. Qseḥ mani ya, qseḥ aytma lḥala ya ruxata. Ur zeɛma sni wiṭṭas lmizaniya mani ya, mara xs ad hedren mani ya. Ɛma sidi ṭṭfen amcan-a, waṭan s kulci s trakes. Iwa ṭṭfen as-ssun ijdi, as-ggen zzfet cennej, am ccɣer carré, murabbaɛ. Ɛma sidi seg ma yesɛa ṭṭfen waman, xir zaysa, seg mrakwades s wadday. Ij n txedmet, asen tugget miyat sna settawnt. Iwdan ad farcen, ad iggen. Ra d iwdan aḥmi atef matalan, yusi-d ɣa ij umcan iggan ttijara, yufa amcan iṣfa. Wa sidi ccix fensa tijji wessex ad yiju amni, walakin ur xamiya. Ma yetastqaḍ-as iwa sfeḍ ma yeǧǧi tfarcen, ma yesfeḍ, ma yesfeḍ ddenya, yani. Wa d lmunka wa ṣaḥ. Munka ssuq cki, wa d ɛmani, wa d aḥbuḍ, wa d lmejra, wa tawa, min ma tennid waǧbu menni. Aytma suytma, vidyu n xaẓimt. Ǧi min ɣa nini kulci iban. Ṣṣura g ssawaren. Ṣṣura tessawar nettat. Awar, wa ǧi min ɣa tinit. Netmenna in ca Allah ad yiri man aḥsen. Netmenna tpartajam vidyu ag rɛacat-nwem, ag reḥbab-nwem. U wa xtut ca mrebda. Teɛliq. Mec umi iban di manaya. Seggem ijj n j'aime i vidéo-ya, bac, li'anna mecḥar ma teggim-as j'aime, itakkaḍ i iwdan nneɣni. U yinni wa kix ictarken di lqana, awwel marra ẓarren vidéo-nneɣ. Nتمنى إن شاء الله kix ictarken, bac asen-takkaḍ ljadid. هذا ما كان، فرصة سعيدة إن شاء الله. سلام الله عليكم جميعا. Tḥajit-inu tesruba urawen, tudart-inu marra d lemḥayen. Tḥajit-inu tesruba urawen, tudart-inu marra d lemḥayen. Acḥar i ruɣ d imeṭṭawen, s wur xwiɣ xaf-i iɛizen, yexs-iten Sidi Ṛebbi, d win buyan ibjan. Mecḥar i ruɣ d imeṭṭawen, s wur xwiɣ xaf-i iɛizen, yexs-iten Sidi Ṛebbi, d win